ua kom raws li txoj cai siv tshuaj tua kab thiab tej cai uas los tswj txog tej tshuaj tua kab nyob California. Siv tej khoom hnav tiv thaiv. Siv tej khoom hnav tiv thaiv, xaiv cov hnab looj tes kom yog nws hom siv tau. Thaum koj siv tej tshuaj tua kab, nco ntsoov siv tej khoom hnav tiv thaiv koj tus kheej kom koj tsis txhob raug tshuaj. Qhov no nws tseem ceeb heev. Nyob rau ntawm daim qauv tshuaj tua kab, nws yeej qhia meej yog tias koj ua hauj lwm nyob nrog cov tshuaj los yog koj ho yog tus uas siv tej tshuaj ntawd, ces daim qauv tshuaj label yeej qhia meej. Tej khoom hnav tiv thaiv yus thaum yus siv tshuaj xws li cov hnab looj tes, tej tsom iav looj qhov muag, lub looj qhov ncauj qhov ntswg, thiab cev ris tsho hnav looj ib ce, coveralls. Nco ntsoov saib daim qauv tshuaj kom meej hais txog tej yam yus yuav tsum tau ua kom raws nraim. Cia peb mus saib cov hnab looj tes seb nws hais li cas. Saib cov hnab tua tshuaj no seb tuab kawg. Zoo ntxim tua tau tshuaj tab sis nws tsis muaj qhov qhia tias tua tau tshuaj no lub no tsis zoo thiab. Lub no tso tseg no, lub no los tuab kawg thiab. Ntxim yuav tua tau tshuaj, lub no label no lawv tsis qhia hais tias tua tau tshuaj thiab. Lub no tua tsis tau tshuaj ces saib saib. Lub no tuab kawg, ntxim tua tau tshuaj lub no. Tab sis sab hauv no ho yog tua tsis tau tshuaj, lub no yog ntaub lawm, tua tsis tau tshuaj thiab lub no. Tso tseg rau qhov no, tua tsis tau. Xyuas hnab tes tua tshuaj seb, saib cov no, cov no ntau kawg, tab sis cov no tsis yog hnab tes tua tshuaj, cov no yog hnab tes ua hauj lwm thiab ua lwm yam xwb. Saib cov no seb, cov no yog tes, cov no yog cov tua tshuaj, tua tau tshuaj, tuab tuab thiab tua tau tshuaj lawm. Nws yeej zoo kawg li lawm. Cov no tua tau tshuaj ces yuav cov no. Nco ntsoov tiv thaiv koj tus kheej kom tsis txhob raug tshuaj tua kab thiab kom raws txoj cai. Nco ntsoov siv cov hnab looj tes kom raws nraim li daim qauv tshuaj tua kab qhia. Tsis txhob siv cov hnab looj tes uas nws yog ntaub xo los yog cov hnab looj tes ua paj rwb. Cov hnab looj tes ua paj rwb yuav lo thiab nqus tau tej tshuaj tua kab. Thaum no nws yuav lo tau rau koj tej tawv nqaij. Nco ntsoov tsis txhob siv cov hnab looj tes uas nws ntim ntau ntau ua ke. Tsheej pawg, cov no nws nyias heev li, siv tsis tau los thaiv koj tej tawv nqaij kom txhob raug tshuaj. Nws muaj ntau lub khw muag khoom siv, lawv yeej muag cov hnab looj tes uas yog nitrile, cov uas dej txeem tsis tau rau, vim nws thaiv tau dej ntub, thiab nws thiaj yog cov uas tshuaj txeem tsis tau rau. Saib daim qauv tshuaj tua kab, saib nws qhia li cas txog cov hnab looj tes siv los pab tiv thaiv. Kuj muaj ntau yam tshuaj tua kab uas cov nitrile hnab looj tes yeej siv tau. Yog tias daim qauv tshuaj tua kab nws tsis hais txog cov nitrile los yog cov nitrile rubber, ces tej zaum koj yuav tau mus lawm tom chaw muag khoom uas lawv yeej muaj muag cov hnab looj tes ntau ntau yam es xaiv hom kom yog los siv. Cov hnab looj tes koj siv ntawd yuav tsum tuab, nws tsis yog cov nyias nyias thiaj siv tau. Piv xam li ntawm daim qauv tshuaj tua kab uas yog cov Laniege, nws hais tias yuav tsum siv cov only chemical resistant gloves made of barrier laminate los yog butyl rubber 14 mils, ces yeej yuav tsum tau siv cov no xwb. Yog tias cov tshuaj tua kab ntawd nws yog ib co muaj zog heev, ces koj yuav tsum siv cov hnab looj tes kom tuab thiab nws yuav tsum yog cov tshuaj txeem tsis tau rau. Siv tej khoom hnav tiv thaiv, xaiv cov tsom iav kom yog nws hom los tiv thaiv. Tuaj saib cov niag tshuaj tsom iav tua tshuaj no, yuav saib seb lub twg puas yog cov lawv pub yus tua tshuaj thiab. Lub no tsis muaj number, lub no tsis muaj qhov lawv hais ntawd. Yog tias daim qauv tshuaj tua kab qhia hais tias kom yus yuav tsum siv tej iav los thaiv qhov muag, tab sis nws tsis qhia meej txog yuav siv yam twg ces nco ntsoov saib daim iav tus code NCZ87 kom nws muaj nyob rau ntawd. Qhov no nws txhais tau hais tias lub iav siv no nws twb muaj npe nyob rau txoj cai uas nyob rau hauv American Standard for Occupational and Education Personal Eye and Face Protection Devices lawm. Lub tsom iav uas yog lub goggles uas nws npog tag nrho tej qhov muag, nws yuav tiv thaiv tau zoo dua. Yog tias thaum tej tshuaj txawm tuaj, nws yuav thaiv tau yus tej qhov muag. Yog tias koj siv tsom iav looj qhov muag, lub tsom iav yuav tsum thaiv sab saum koj cov plaub muag kom zoo. Lub tsom iav yuav tsum looj kom ntom nti thiab dhos kom zoo, nws thiaj yuav thaiv tau tej qhov muag thiab tom ib sab. Lub no khwb tau dav zog thiab lub no, khwb tau zog yuav lub no, lub no me zog yuav lub no. Peb lub no lawv puav leej pub tua tau tshuaj. Ces kuv yuav lub no, lub no yog lub tua tau tshuaj lawm ces kuv yuav lub no tso coj mus tua tshuaj. Siv tej khoom hnav tiv thaiv, xaiv cov looj qhov ncauj qhov ntswg kom yog nws hom. Yuav tuaj saib cov niag mej khwb qhov ncauj tua tshuaj no, yuav saib seb cov twg yog cov lawv pub tua tau tshuaj. Cov no ces saib lub no seb cov twg yog cov zoo. Nco ntsoov saib daim qauv tshuaj tua kab, saib nws qhia siv lub looj qhov ncauj qhov ntswg yog hom twg. Muaj tej lub looj qhov ncauj qhov ntswg mas luag tsis pub yus siv thaum yus txuam tshuaj hlo li. Xws li lub looj qhov ncauj siv thaiv hmoov av, nws muaj ib txoj hlua zawm xwb, thiab nws tsis muaj lo lus qhia hais tias NIOSH nyob rau ntawd. Cov no yeej siv tsis tau los tiv thaiv tej tshuaj thaum yus ua pa. Tej hmoov av thiab tej pa tshuaj tua kab ncho thaum txuam tshuaj, cov no luag hu tias particulates. Yuav tiv thaiv yus kev ua pa kom cov particulates no txhob nkag tau rau yus mas yuav tau siv cov looj qhov ncauj qhov ntswg uas nws muaj lub npe NIOSH nyob rau ntawd. Qhov no nws qhia tau tias nws twb muaj kev tso cai nyob hauv National Institute for Occupational and Health lawm. Lub looj qhov ncauj qhov ntswg uas tsis muaj NIOSH yeej tiv thaiv tsis tau yus tej siab ntsws. Nco ntsoov saib lub looj qhov ncauj qhov ntswg kom nws muaj NIOSH number TC84A. N95 txhais tau tias nws lim tau li ntawm 95% cov hmoov tshauv particulates nyob nrog cov cua. Lub 95 no los lawv kuj pub tua N95 no. Ib txhia tshuaj tua kab luag yuav tsum kom muaj lub lim hais txog cov organic vapors. Cov no yog pa tshuaj. Daim qauv tshuaj yuav qhia yus kom yus siv cov khoom tiv thaiv muaj lub npe NIOSH nyob rau ntawd, thiab tej tus naj npawb qhia txog lub lim ntawd. Lub lim pa tshuaj muaj naj npawb li R95. R95 txhais tau tias nws tiv thaiv tau tej roj uas yuav lo tau rau, thiab R95 txhais tau tias roj txeem tsis tau rau. Lub looj qhov ncauj qhov ntswg N95, nws yog lub lim hmoov tshauv tej pa tshuaj uas yog cov particulates xwb. Yog yuav tiv thaiv kom txhob raug cov pa tshuaj tua kab, koj yuav tsum siv lub organic vapor uas muaj lub lim uas yus yeej muab nws hloov tau. ces lub no kuv nyiam dua lub no, muab lub fiab tawm hlo qhov no, es tua lub no, yuav ob lub no, ob lub zoo dua. Cov no lawv kuj pub tua, cov no tua kuv tsis nyiam, kuv yuav lub no, lub no xej rau yus dua. Ces nqa cov no yog tua cov no mus. Siv tej khoom hnav tiv thaiv, siv cov khoom tiv thaiv yus PPE nyob hauv thaj teb. Ua ntej kws peb yuav tua tshuaj na, ua ntej peb yuav tua tshuaj mas peb tsum siv cov khoom kws lug protect koj lub cev. Mas cov khoom kws yuav lug protect koj lub cev es peb yuav tua tshuaj no yog muaj li no na. Koj tsum muaj nkawm khau npuj no, ob nkawm khau npuj no protect koj na. Ces koj tsum muaj lub nab looj teg no na. Ua ntej koj yuav tua tshuaj mas koj tsum muaj lub nab looj teg no lug protect cov tshuaj kom xob lug koj. Peb siv li no na, kuv siv li no na. Lub nab looj teg no tas no ces peb rau siv lub av no. Z87, ua ntej koj yuav tua tshuaj koj tsum siv lub av, lub glass no, ces koj tsum siv lub looj qhov ncauj ua ntej koj yuav tua tshuaj na. Lub looj qhov ncauj no mas ib lub kws tseem ceeb heev vim tas koj yuav tua tshuaj no ces cov tshuaj no nyaum heev ces koj yuav lug protect koj cov paa, cov paa tshuaj kws yuav nkag rau koj lub qhov ncauj. Mas lub cover qhov ncauj no mas puab sau tas Noise N95, mas lub no mas lub kws peb siv tau na, txhaj poob kas tau koj lub cev na. Mas lub nab, lub looj qhov ncauj no mas lub kws tseem ceeb koj haus tsis tau cov paa os, koj haus tsis tau cov paa tshuaj na. Yeah, this one very nice. Rau qhov no yog ib qhov kws zoo heev rau koj na. You see, protect. Ces koj ua tau txog no, qhov no mas yog cov lub tsho kws koj hnav es koj txuas tshuaj na, koj txuas tshuaj es kom cov tshuaj no xob lug ntub koj lub body no na. Ua ntej kws kuv yuav tso cover kuv kom khau no na, ua kom cov tshuaj ris xeeb nkag rau huv koj cov nqaj na, ces nws nyob outside lawm na. Ces koj hnav li no. Thaum koj hnav tau li no lawm ces koj le mam lug aub lub taub tshuaj, koj le mam mus tua tshuaj. Ces qhov ntawd txhais tau tas koj poob kas, koj protect koj self kom cov tshuaj ntawd xob lug koj txhais teg, xob lug koj cev nqaij txhais tawv, koj xob haus tau cov paa, xob nkag rau koj lub qhov muag. Ib qho no yog qhov kws poob kas rau koj kom koj safety rau koj na. Cia peb mus saib daim qauv tshuaj uas nws muaj ob yam tshuaj tua kab li no. Ntawm ib yam tshuaj twg nws yeej qhia hais tias kom yus yuav tsum ua li cas npaj los tiv thaiv yus uas yog cov PPE. Nyob rau daim qauv tshuaj tua kab xws li Montana 4F, nws qhia kom yus yuav hnav cov khoom tiv thaiv yus yog lub tsho npab ntev, lub ris ntev, lub hnab tes uas dej txeem tsis tau rau, thiab nkawm khau nrog rau txhais thom khwm. Yog yus xav tiv thaiv yus kom zoo tshaj los yus yeej siv tau nkawm khau raj tuab tuab los yeej zoo siv tau. Zaum no cia peb ho mus saib cov tshuaj uas nws muaj ntau yam kom peb yuav tsum tau npaj. Hais txog cov khoom siv tiv thaiv yus uas yog cov PPE rau cov tshuaj post herbicide. Daim qauv tshuaj hais kom peb yuav tsum tau ua kom yus yuav tsum siv lub coveralls uas looj ib ce tag nrho los npog yus lub tsho npab luv thiab yus lub ris luv. Siv hnab looj tes tshuaj txeem tsis tau rau uas nws yuav tsum tuab li 14 mils. Yuav tau muaj thom khwm thiab khau raj looj tag nrho thiab lub tsom iav tiv thaiv qhov muag. Nws kuj qhia kom yus yuav tsum siv lub looj taub hau, yog tias muaj tshuaj nyob rau sab saud los thiaj tsis ntub tau yus, thiab yuav tau siv daim tiv thaiv hauv siab uas yog daim apron, yog tias yus tov tshuaj, ntim tshuaj thiab ntxuav Tej khoom siv tua tshuaj. Lub no mas yog lub kws koj siv cov tshuaj nyaum nyaum na, cov tshuaj kws muaj muaj zug. Mas lub nuav mas koj tau siv cov tshuaj muaj muaj zug es lug khwb koj lub qhov ncauj kom koj xob nqug lawv cov paa ntawd na. Ces peb mus saib cov tshuaj uas peb yuav tsum siv lub looj qhov ncauj qhov ntswg uas nws muaj lub lim saib zoo li cas. Daim qauv tshuaj rau Vydate nws qhia hais tias yuav tsum muaj lo lus NIOSH Approved Respirator Vapor Cartridge nrog rau tus ntawv R los yog P filters. Cov looj qhov ncauj qhov ntswg uas pa ntawm no nws yuav lim tau tej tshuaj tua kab cov pa ncho tawm tau. Nco ntsoov saib daim qauv tshuaj kom muaj lo lus qhia NIOSH OV nyob rau ntawm lub looj qhov ncauj qhov ntswg thiab muaj lub lim cartridges. Nws muaj ntau yam kev tswj cov looj qhov ncauj qhov ntswg yus yuav tau ua kom raws nraim li qhia. Yus yuav tau muab nws sim kom dhos es nws looj tau zoo rau yus lub ntsej muag. Yuav tau hloov lub lim yog thaum yus hnia es hnov nws tsw tshuaj lawm. Ua raws nraim li daim qauv tshuaj qhia. Kuv lub npe hu ua Amanda Zito. Kuv yog ib tug tub ceev xwm saib kev ua liaj ua teb nyob rau hauv Fresno County Department of Agriculture. Daim qauv tshuaj tua kab nws yog txoj cai. Kuv yuav los qhia txog muaj tej yam kev cai uas nyob rau hauv California tswj nruj heev dua lwm yam. Yog hais tias koj muaj tej tub ua dej num uas lawv siv tej tshuaj tua kab nyob rau hauv koj thaj teb, yog cov tub ua dej num ntawd lawv txuam tshuaj es siv lub taub txuam tshuaj nqa ntawm tes los yog lub thoob txuam tshuaj ev ntawm nraub qaum, txoj cai nyob California tswj hais txog hais tias kom koj yuav tsum muaj tej ris tsho hnav tiv thaiv PPE. Tus tub ua dej num ntawd yuav tsum looj tsom iav thiab looj hnab tes uas dej ntxeem tsis tau rau. Yog tias tus tub ua dej num ntawd txuam tshuaj rau tej qoob es lub npe tshuaj muaj lo lus ceeb toom hais tias warning los yog danger nyob rau ntawd, ces tus tub ua dej num ntawd yuav tsum hnav ris tsho looj tag nrho lub nrog cev uas yog cov coveralls. Tshuav ntau yam kev pab xws li nyob rau hauv daim video ntawm no, koj yuav tau tiv tauj rau hauv University of California Cooperative Extension lub hoob kas thiab mus cuag County Agricultural Commissioner lub hoob kas nyob rau hauv koj lub zos. Xav paub txog cov tshuaj uas tsis tshua muaj zog pes tsawg los pab koj mus saib nyob rau hauv University of California Integrated Pest Management Program qhov website.